Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pul mnuih ƀuôn sang Đêga khăp iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Anei asăp blŭ klei rađê jing asăp čiăng yăl dliê mâo lu mta klei hơ̆k mơak kơ djuê ana Đêga drei, leh anăn mâo lu mta klei dleh dlan, klei ênguôt hnĭng kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh anăn hlăm čar tač êngao. Snăn tal sa drei mâo lu klei čang hmăng kơ jih jang phung ayŏng adei, amai adei mnuih Đêga drei dôk jưh kđap ti krah ala čar Thái Lan anei. Si ngă drei lač mâo lu klei čang hmăng, mrô sa drei čang hmăng jing čiăng mâo klei tlaih mơ̆ng ala čar Thái Lan anei ba đuĕ nao čar tal tlâo, snăn yơh jing drei čang hmăng. Tơdah mâo lu phung ayŏng amai adei drei tlaih jing sa klei yuôm, leh anăn klei hơ̆k mơak prŏng kơ djuê ana Đêga drei. Snăn, bi klei ênguôt hnĭng prŏng wĕ kyuadah mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam ka mâo klei êngiê sĭt ôh kơ klei hdĭp. Snăn yơh klei drei dôk ênguôt hnĭng prŏng, yua dôk ti gŭ klei kiă kriê kơ sa boh knŭk kna jhat. Knŭk kna jhat jing drei tuôm thâo leh anăn drei ƀuh leh, jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội jing knŭk kna jhat, knŭk kna khăng amâo thâo kral Aê Diê ôh. Drei ƀuh leh, amâo djŏ knŏng hjăn mnuih ƀuôn sang Đêga drei ôh diñu ktư̆ juă, wăt djuê ana Khmer Krom, djuê ana Hmông, leh anăn djuê ana Yuăn diñu pô, ăt ñu ktư̆ juă mơh ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Ƀiădah mrô sa êdi, diñu ktư̆ juă ngă jhat kơ djuê ana Đêga drei ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Jing drei ƀuh sa klei ênguôt. Wăt djuê ana Hmông msĕ mơh ti krah ala dap kngư ti Việt Nam ăt ñu ktư̆ juă. Djuê ana Hmông jing đăo Tin Lành. Đăo Tin Lành msĕ si dŏ mục sư dŏ anăn ti Ea Sŭp. Jing ăt bra đuĕ mơh, kyuadah klei kơ knŭk kna Yuăn klin, ñu čiăng krư̆ đăl, ñu čiăng čăm, čiăng biêng, snăn jing ăt mâo lu mta klei truh mơh kơ diñu dôk hdĭp ti Ea Sŭp, leh anăn ti Dak Nông, ti Dak Mrŏng, ti Krông Bông, leh anăn mâo lu anôk mkăn. Diñu dôk ti krah ala dap kngư Đêga drei. Snăn ơ găp djuê Đêga khăp iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Jing brei diih hdơr kơ ƀuôn sang, kơ mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Brei diih jhŏng pla phŭn hlăm klei đăo, jhŏng mkŏ mjing êpul sang Aê Diê bi kƀĭn. Dŏ anăn amâo mâo soh ôh mnuih ƀuôn sang Aê Diê, ƀuôn sang Đêga ah. Kyuadah ñu mâo leh luật quốc tế, điều 18, klei kơ dŏ tự do tôn giáo, hlăm anăn klei êngiê kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei čuăn ruah êlan drei phat hlăm klei đăo anăn. Djŏ drei bi rai knŭk kna Yuăn klin ôh, djŏ drei bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh. Kyuadah drei jing mnuih pô lăn, pô čar, drei čiăng kơ klei hdĭp drei mâo klei êngiê hlăm klei đăo, mâo klei êngiê hlăm klei yua êbat, mâo klei êngiê hlăm klei blŭ, leh anăn bruă ngă. Amâo mâo soh ôh dŏ anăn mnuih ƀuôn sang Đêga. Snăn kâo čang hmăng snăk kơ djuê ana Đêga drei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mâo klei thâo săng, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mâo klei thâo ƀuh êlan. Jing sa klei yuôm hlăm klei hdĭp, kơ bruă ngă, kơ klei čiăng. Msĕ si ară anei hĭn drei ƀuh, mnuih ƀuôn sang Đêga drei hlăm trang mạng xã hội, diñu mâo klei jhŏng blŭ wĭt, hưn mdah wĭt hŏng knŭk kna Yuăn klin. Msĕ si hruê 20 mlan 5 leh êgao, djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti Lâm Đồng dih, jing diñu mâo klei jhŏng ur krao, akâo wĭt kơ knŭk kna bi wĭt lăn ala êa djuh pưk hma mnuih ƀuôn sang Đêga. Kyuadah knŭk kna ñu mă lăn anăn jing ñu lŏ čhĭ kơ công ty mkăn. Ƀiădah digơ̆ ti anôk digơ̆ lŏ mâo lăn mdơ̆ng pưk mdơ̆ng sang mă bruă hnuă. Kyuadah mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp, hdĭp hŏng lăn. Mâo lăn ala kah, mâo pưk hma kah, jing drei mâo klei hdĭp. Kyuadah drei jing mnuih ƀuôn sang, hơăi mang mang, amâo djŏ mnuih mă bruă hlăm knŭk kna ôh. Ƀiădah diñu phung mă bruă hlăm knŭk kna, jing knŭk kna mơh rông diñu. Ƀuh yơh. Anăn jing drei ƀuh klei truh kơ djuê ana drei jing drei ênguôt snăk mnuih ƀuôn sang ah. Amâo djŏ knŏng hjăn ti Lâm Đồng ôh, wăt ti Dak Lak drei, wăt ti Gia Lai ñu mâo klei truh sơăi. Klei kơ bi mhiă lăn ala mnuih ƀuôn sang Đêga drei jing rŭng tar ƀar kluôm ala dap kngư Đêga drei leh. Brei drei hdơr pioh mmông wah lač, kơ phung ayŏng amai adei găp djuê ƀuôn sang Đêga drei ti krah ala dap kngư leh anăn hlăm čar tač êngao. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang kâo mjưh klei yăl dliê dap anei mang mưi kơ jih jang drei sa ai mđrăm mbĭt hlăm jih jang bruă ngă leh anăn bruă đru ƀuôn sang Đêga drei. Kâo bi mni lač jăk kâo mjưh klei yăl dliê dap anei.